Чешыт өзенлер ве арықлар ақалар. Чешыт көпірлер бар оларның үстінде. Қайдадыр деңіз үстінде де құралар. Қайдадыр қайылар, бетағылар көксінде. Ем ұзын, ем қызға кен бетарлар. Олардан машиналар кече, адамлар. Ләкін сөйле. Олардан мана не файда? Менім сана кечечек көпірім қайда? Бір көпір бар, ода гүллер бақчасында. Оны білем геншіліктен, емген сұтымден. Ойеке ағач бештақта парчасындан. Ана баба излері бар үстінде. Кене бір көпір бар, ләкен ұлчысыз. Ағачсыз, тақтасыз, ташсыз ве демірсіз. Омыр кечті кетті, оны сеч алмадым. Сана аля о көпірден кеч алмадым. Чешіт арықлар, ақалар дүниеда. Чешіт көпірлер оларның үстінде. Ләкен, мана олардан не файда? Туған еваме кетечек о көпір.